Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob manu bi bhal ase hola koina hope kuri ase. Aji kali moi busti te ahi kena ase, hoile bi moi busti te ahina video khan ki ki banabole bi time napai na bishi dukh pai na enia buhi ja ase. Aro etu upor te aro papa bi bimar ase, etu karne moi khan bahar te nohoile bi kote kote khushi berabole napare na enika bishi dukh pai na ase, etu karne video bi upload kuribole napare na enia thaki ase koina apni khan ke etu janai di ase. Aro bhabna tu bishi kurile bi ghor bhitor te ekta problem olaise koile tu etu ba kam tu pura bon hoi jai na. Etu karne moi enika papa bimar karne moi enika video khan banabole napare na thaki ase koina etu koi di ase apni khan ke. Hoile bi moi para tak tu moi bi video upload kuri thakibole try kuribo. Etu karne apni khan bi kiman jun ba sai ase, sai thakibi moi la channel te. Moi ke modot kuri thakibi. Moi ke modot nakurise koile toh apni khan bi kauri kutta ke morom kuribole nohoi toh na. Etu karne manu manu ase, etu karne modot kuri thakibi koina apni khan ke bi etu request kuri ase. Aro aji la video toh moi sabi na, ini bera time te video loa toh ini jani jabi na. Or rest kuri na nohoile bi buhi kena video khan bana la etu khan nohoi toh na, etu karne rasta te ena bera toh hoile time napa karne ena kam te bera time te ena etu khan ke enika update dibo koina etu banai di ase. Toh aro moi busti te thaki kena moi bhabna kurise, busti te thaki na video tu dhama dham upload kuri thakibo koina bhabna kurise, hoile bi busti te ahi kena olta wala bishi dukh hoi ase. Apni khan bi janibo busti la name tu ki ase, aro kinika kam kuri ase, aro kinika thaki ase, etu khan bi bishi busti la dukh tu apni khan bi jani ase, etu karne ena dukh pai na ase koina apni khan ke etu bi koi di ase. Toh moi video te toh, video bana line te toh moi interest ekta ase, matlab moi namura tak toh moi etu video toh banai thakibole ase, etu karne apni khan sai dibi, aro family te dukh nathakise koile toh moi hodai upload kuri thakibo koina etu bi etu khan ke request kuri ase. Aro family te kiba ekta bimar nohoile bi papa, ama nohoile bi bhai, dada khan bimar hoise koile toh kam toh pura bon hoi jai na, nijo bhabna kura nisna bi napongji na hoi jai na. Etu karne video banabole bi time napai na enika thaki ase koina. Aji bi moi kam te ekta busti te ja ase. Etu time te bana la video ase etu koina apni khan ke etu koi di ase. Toh last tak sai dia karne thank you so much. Apni khan sai thakibi moi ke aro modot kuri thakibi koina etu bi koi di ase. Toh bye bye, love you.